Iti damdamag Cordillera baro a multipurpose building ti TESDA Kalinga manamnam a mangpapigsa kadagiti institutional activities ti ahensya. Ken National Irrigation Administration Cordillera mangrugin ngagpadanom kadagiti taltalon intong July 1 kalpasan ti extension a kinidnaw dagiti mannalon. Kanayunan a detalye ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Iti Kalinga, nailukatan ti multipurpose building wenno gymnasium ti Technical Education and Skills Development Authority Kalinga a manamnama amang suporta iti panagsanay ken daddu mga institutional activities. Napunduan daytoy iti agarop 4.8 million pesos manipod iti General Appropriations Act 2025. Panggap daytoy ang makaipaay iti maysa a functional facility base iti naaprobara na construction standard tapno masiguro ti kinatalged, reliability ken readiness para iti masangwanan apan nakausar na. Kabayatan na pakdaar iti publiko, nang runa kadagiti mannalon ken kamang dagiti Irrigators Association ti baro nga schedule ti irrigation cut para iti Upper Chico River Irrigation System. Ti original nga schedule cut itang aldaw ngam naikeddeng tapno maisimpa dagiti mannalon dagiti proyektuda iti irrigation system. Ti extension cut kidaw dagiti naladaw a nagmula. Isu ang maipalpalagip iti mannalon amang rugi ang nasapa amang mula tapno maliklikan ti parikot. Isu aga po iti dayta, mangrugi ti panagpadanom para iti wet crop season intun July 1. Iti Mountain Province, agtultuloy ti panang suporta ti lokal a gobyerno ti bauko kadagiti mannalon nga apektado iti manarimaan nga oil price hike. Babaan ti Office of the Municipal Agriculture Office, inbu nagdadag iti freshly harvested tomatoes para iti panakailako iti sango ti opisina da. Panggap ti ganwat nga ipaay ti dago sa panagsarak iti merkado kadagiti mannalon a marigrigatan iti panagnato ti gastos iti transportasyon, gapu iti ngumatngato a presyo ti gasolina, babaan iti panangyasideg ti apit kadagiti consumers. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.